ספעציעלער ארדער אוו די דעי. הי וואנט משיח. במילא דארף זיך אויכעט זיין וואס דער אייבישטער איז די כביכול מוז געבן יעדער אידן און אלע אידן אורך ימים ושנים טובות, און אט דאס וואס דער אייבישטער וויל האבן נחת רוח פון מסירת נפש וכו', איז דאך גענוג מסירת נפש בשעת א איד געפינט זיך אין גלות, און געפינט זיך אין גלות און ווייס אז דאס א המשך פון 1900 יאר פון גלות ועדיין לא בא, און אזוי גייט דורך און נאך א טאג און נאך א טאג און נאך א וואך און נאך א וואך און נאך א רגע און נאך א רגע, און בשעת מען זאגט עד מתי ועד מתי, איז שרייט מען עד מתי און מען זאגט עד מתי און מען טראכט עד מתי וכו' וכו', וואס קומט ארויס בפועל? ועדיין לא בא, ס'איז ניטא די גאולה האמיתית והשלימה בפשטות. און וואס ווערט דערפון וואס איך וועל זאגן נאכאמאל און ווידעראמאל און דערנאך וועט מען דאס איבערחזר'ן און דערנאך וועט מען דאס פארשרייבן, ס'איז ניטא די גאולה האמיתית והשלימה בפועל, און וואס קומט ארויס פון ד' תעניות און מענות וכו', און כביכול דער אייבערשטער איז ניטא קיין וואס צו רעדן וועגן דעם אייבערשטן, ער דארף ניט אנקומען צו עמיצנס המליצות המלצות וכו' מלמד זכות זיין, ער וועט אליין איינקערן ויהי רצון אז דער ערשטער איינקער זאל זיין און תיכף ומיד ממש, אז מען זאל פארשפארן פרעגן שאלות, פארשפארן פרעגן קשיות, און פארשפארן אנקומען צו מסירת נפש בפשטות פון א אידן. ועוד והוא העיקר אז די אריכות אין בענינים אלו ברוב דברים ועל כן יהיו דבריך מעטין, דערפאר וואס ברוב דברים וועט זיין עפעס א ענין וואס וועט עפעס זיין שלא כדבעי, ווי וואס וועט מיר ארויסקומען און וואס וועט אייך ארויסקומען און וואס וועט דעם ארום ארויסקומען, יהי רצון אז זאל מען פארשפארן רעדן און זאל זיין תיכף ומיד גאולה האמיתית והשלימה והקיצו ורננו שוכני עפר, און די אומגעקומענע על קידוש השם וועט זיך זען תיכף ומיד, וויבאלד אז די צדיקים זענען די ראשונים וואס זיי זענען קמים אין תחיית המתים.